مما نقي ونحمي أبناءنا من وباء المخدرات. Ilaq aytma ur nettaǧǧa-ten ara ad nicɣel lefraɣ. Lefraɣ diri-t. Ciɛit aytma يمارس أي هواية مفضلة لديه. Ittḥibbi sport, kcem-it ɣer sport. أي رياضة. سواء d ssibaḥa, سواء akken i s-qqaren d lkarati, سواء d judo, أيا كان. هواية مفضلة, kcem-it ad ixdem. Iwacu? Bac ad icɣel iman-is. أولا, ad iqwi lǧetta-ines. ثانيا, ad icɣel iman-is s wayen lɛali. ثالثا, ur ittmeṭṭi ara yir iberdan. Atan tejbdeḍ-t-id deg lefraɣ, tejbdeḍ-t-id deg yir iberdan, tceyyɛeḍ-t ar wacu ara icɣel, ad icɣel iman-is. وكذلك من بين شو نقي أبناء. كذلك aytma المدارس القرآنية. Xir ma yella ittmeṭṭi ara mmi-k deg yiberdan, berra ur d-ittṛebba ara. Ciɛit ad iqra Lqur'an. Wa Lqur'an aytma نعلم merra أنه يقي من كل المكاره. Lqur'an aytma d wayen i d-ittṛebbin dderya-nneɣ. كذلك aytma التكوين المهني. Tesɛiḍ dderya-inek xlaṣ, ḥebsen akken i s-qqaren ddirasa. Ur t-ttaǧǧa ara akken ad ittmeṭṭi ara deg lefraɣ. Skecm-it ad ixdem diplôme. Skecm-it ad ixdem diplôme. Ad iḥfeḍ ḥirfa, ad iḥfeḍ mihna. Zzi-s ad t-id-teskecmeḍ, ad icɣel iman-is s lxedma-nni, s lḥirfa-nni, s diplôme-nni. Zzi-s azekka, seld azekka, mi ara d-iffeɣ, ad yaf على الأقل diplôme deg ifassen-is. Balak ad yaf kac mu'assasat ad ixdem s diplôme-nni. Balak ad ixdem i lxaṣ. S diplôme-nni ad ixdem zzi-s xaṣ, ad ildi kac agaraj ad ixdem zzi-s, ad isderseq zzi-s. Li'anna dderya-nneɣ deg lweqt n lmurahaqa ur ssinen ara leṣlaḥ-nsen. Fa ma yella i d-yufa ara imawlan ad n-weǧhen, ma yella i d-yufa ara imawlan ad n-qewmen, ad n-ṣewben, ad n-neṣḥen, ad iḍaɛ. التكوين المهني aytma, skecm-it ad ixdem diplôme. والنقطة الأخيرة كذلك aytma, ilaq ur nsehha ara daɣen nnuqṭa-yi, توفير مناصب الشغل للشباب-nneɣ. Aɛḍam i yettaǧǧan ccabab يتوجهون wakk-annect-ayi, lefraɣ, ulac lxedma. Yeqqar ulac lxedma. وكذلك من بين الأسباب المعالجة, ilaq ad d-nini ḍidd-ines. Ilaq توفير مناصب الشغل للشباب-nneɣ. Alukan ccabab-nneɣ ad s-nxemmem i مناصب الشغل, ad yaf anda ara d-icɣel iman-is. Mustaḥil ad yerr iman-is ar yir iberdan. Ad d-iffeɣ mi ara d-ikker f 8 armi d 4, ad ixdem, iɛya, ad d-yas ar lǧameɛ, ad iẓẓel, ad iwali axxam-is. Xlaṣ. Ur ittaf ara d acu ara t-ijebden. Ur ittaf ara d acu ara t-yawin. أسأل الله عز وجل أن يحفظ شبابنا وأن يحفظ أبناءنا من كل سوء ومن كل مكروه.